Omoroberi okobwatia nigo obekirwe. Bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omochie omorike naende bono ase entunda nengaki ende naende tiga nkoregane ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusi goika ekaunti ya Nyamira, chinsemo chi'enyegwa naende ero natarire rituko ria rero ekero bono onde nomong'ina oyomo igaa oyio ogochia gotomanya naki akorokwa ande ake tosange amange ase rituko ria rero. Nsemeri emitandao, Facebook Ndizi TV News Digital nabo ogotobwatia naboigo YouTube Ndizi TV News Erio bono onyare komanya amanga igoro y'ekegusii. Ekegusii nekegare na ekenoro na amanga abere kagokoreka na amanga abere kagokwanwa, korende ekegusii gento giasirire ase abange abana abange mbamaeti kegusii eke anene chinka chiaito chiabeire chigoturutumbwa naboigo na abana kobwatekana buna nogotabwatia ekegusii buna kiarenge. Ntwabwate enywomo korende abange bamanyete naki enywomo eye yarenge gokorwa naende inki yare kobwatigwa. Erio bono enywomo yamanya gokoreka gotakwana amanga gose amanga omwanchi omorigereria, tiga nkwane nomong'ina oyomo tore amo nere. Erio bono anyare gototebia naki akorokwa. Baba mbuya ore? Mbuya mono. Eh. Mbuya mono sana. Buya sana. Ng'o oyio naende okorigia gochia rogoro iga? Abande baba eyio rogoro. Eh, aba bari bari okorari. Bachokoro batebire omong'ina ochire goitwa. Ng'o ogoita? Eh, amachinchani gwateba, gwatoroka amachinchani? Eh, gwatoroka amachinchani? Eh, eh, ndi nateba amachinchani achire kiabaire ng'a Bono abachokoro bacha- machinchani achire goita omong'ina Ah, abachokoro bacha korigereria. iga ekorangerania. Eh, naro okorigeretie bono igo otamaeti naki okorokwa, naki gwateba okorokwa? Eh, Naki okorokwa? Naki okorokwa? Yankorokwa Bilisi Kamabera. Eh. Omong'ina o Pa obwarisa Paulo arisa. Ehe. Bilisi Kamabera. Bilisi Kamabera. Omong'ina o Pa obwarisa Paulo arisa. Nomwate nemiaka ere ngobwate? Eh, emiaka timaeti ero. Ah, Eh. Timanyeti ekeene. Omong'ina please kamabera nesore nere otamaeti emiaka ere ngabwate. Ekero ekero chani yatogogete, Eh. eria ekoba mauya yauyete, aria naro omwari, Echere chani. iburu nyomba. Eh, echere chani yatogo. Tokari nyomba, anda korora echera chani eyio, tinkire mwamete buna egekorote keria, ekaira chitinga chiarenge roche chi'amagena. Eh, nari kwarenge omware. Eeh, nkarwa nyomba, tokaenda korora etintiro eyio. Bono bono baria barenge abasomi kare onye batari kona korika anga mbarigete, aba batoretete nabo bamanyete korika bono bachieti ko ntochieti koinyora erikwe, ng'a amauya anje aire ekaira nyaboka omonyonto. Nyaboke nabo airetwe na omwana, nyakundi omwabo ere nere ore gosira oche. Nabo tokoigwa. Matera ki mwanchete gotera kare kare? Matera ki mwanchete gotera kare? Matera mwanchete gotera. Oiboraga twaterete rende ng'a abanto barenge roche ang'e. Ntereria ngotera mwaterete. Eh? Ntereria ngokomo. Aba rero ndero. Eh. Iga twa- iga twaserete naki? Eh. Abanto barenge roche, ayaye ng'a ayaye ng'a abanto barenge roche kabarenge roche ang'e, ayaye ng'a ayaye aye ng'a oo ng'a, mbaigwe kera nkeira, ayaye ng'a ayaye kabaigwe kera nkeira kabakagang'ichirwe gocha, ayaye ayaye ng'a ng'a abanto barenge roche. Ayaye ng'ayaye ng'abanto barenge roche nkenyuka rurabera ayaye ng'ayaye aye ng'ao ng'ao. Aye naro amatera ateretwe engaki eyio. Eh? Aye naro mwaterete engaki eyio rende. Ee, eria yauyete ng'abanto barenge roche ang'e. Ehe. Mbaigwe kera nkiaira bagakaga ng'isire gocha, Eh. gachimori kenyora bera nabwo barenge roche ang'e. Ehe. Na mauya ekaira, ekaira nyaboke omonyoncho na omwana. Ekaira nyaboke omonyoncho na omwana. Nyakubu. Nyaboke nigo arenge oyomonyoncho. Ee, omosubati omonyoncho, Ehe. osogete bwoye buna bono ng'umbu eye, Eh. aa nosobo. Ehe. Akamanya korwa bwoye botuko, ache goserwa roche etinga, agacha na omwana. Bono bono riria achire na omwana, ache goserwa, akabekerwa chi akabekerwa chibando rogena, chibando chiare komenya roche na ebitonga. Egwiki chigwiki ibere egetonga. Bono akamanya gocha, akabekerwa chibando rogena. Chibando echi rende abekerwe rogena obosio bwaye bwachire, omong'ina akamanya gocha. Omong'ina oyio rende gacha, nyaboka omong'ina oria agatebia nyaboka mbekere obosio. Nyakundi tata ang'e obosio enchara anyare. Nyakundi agatebia nyaboka mobekere. Nyaboka agateba mbeke chibanda chiane, ee ngokobekera ande echi nchogete. Abo yarenge igo. Akanga oro bono, omoturubano ogasokera abwo, mbamanya buna yaba, Nyakundi agachia gosoka isiko akanyanya chitaya chigwoka korwa igoro. Omorero bagatama, ba akabora nyaboke twakure, ebiririato, ebichuria, eta totame, bagatama. Riria batama bagochia goika roche bakanyora obororo bwatigokire, bakagenda engegu. Riria bagenda ase amanyete akaya bamboke, buna egento kegacha gekabwata nyakundi. Gochia ng'umbu yaboke gochia roche, bamanya nki abanto inde iso bakarika obonyoncho roche nka bakabora nki ende kiaba roche na nyakundi okarora, bagacha bakanyora nyakundi nenge gwakara akabogori gwakairuka, bamanyeti mang'ana yaboke, nyakundi ekero achete gocha moyo, ere ochete kobatebia buna yari, intware igo. Ntokomanya. Ntokomanya. Aro nari narenge omware nyomba. Bono miaka timanyeti. Tinyemanyeti. Ero onde atogogete. Naende rigoro aya achakerete korwa mauya. Tokoroka mauya. Nabakwanirie. Bakorire. Omong'ina bwa risa rero ochire koirwa. Yaya ning'o ogokoira baba? Eh? Abasongo nabo bara baroche ase nkoirwa Oroche abanto bara- mabwo abande agwo abarirete korwa oro bambwekaine. Eh? Abariri mbara? Nabo morati koirwa nabo bare anga. Eh, bono enywomo nkokora eh, enywomo kare naki yare gokorekana naki omo omo Ka- omo- Kare richo igo kware korigia esigani. Naki togokora naki mwarekora mwamanya naki Eh. omoiseke onyare bobe ire anyuomwe gose momura onyare bobe ire anyuome naki mwarekora mwamanya aye mware komanyera bono omobuna omomura oria buna omomura oyo oyo obeire aa oranyuome omomura oyo buna omoroche oyo. Bware echiombe chiaye chiokora iga nabo omwana ong'wana iga kabwate echiombe chiaye takoigwa. Nabe ekeng'werere nanyuome Eh. nabe na omwana omoke obwate chiombe akonyuoma kaywo omwana akorusia chiombe. Omwana omoke. Eh. Omoke karokire kabeire omura, Eh. karemba abana aba bare korakina bamanya kwaroka. Eh. Bono rende, Eh. mbarenge konywomerigwa abake gekoba ng'a aboererwa ase engencho are bweka, aboererwa oyo ore omosinyi, abare koroka ng'a akoboererwa. Ase eng'encho are bieka. Eh. Ase eng'encho are bieka. Eh. Omomoima. Eh. Are omomoima. Ee, rende, inche ogocha koboererwa egento gochia ng'a obotakani nambore obwo bwa kare gote, na enyuomo eye, abaiseke iga bare koboa, na abamura baboa, ng'ombe chiarenge aande, na moiseke tari gochia koruga bosa buna bono. Mpaka omoiseke asigane, ogotoma esigani ekorigeria omoiseke omuya. Omoiseke omuya? Ee, ogotoma esigani, ekorigeria ase abanto bakare abaya. Iga abaiseke aba ababe mbarengeo? Eh? Abaiseke ababe mbarengeo? Mbarengeo. Eh, ababe mbarengeo? Ee. Eh. Mbarenge. Bono rende, abare kogota ase engencho batari koenda bosa. Abamura kiaba na omogesi, kiagera bosa teiyo. Ya bosa teiyo. Ii, bono rero buna yabausa, naki abanto batayayeire bosa bakayayeire. Kware gotoma esigani? Kware gotoma esigani? Ii, yagochenera omochie omuya, moiseke obwate chinkwara chingiya abaibori abaya, eh, kwa chiombe chiamenya gocha komanwa rende, abanya iso iso omwana chiombe. Chiagenda ase obo chiamenya, kwamanya gochia koreta omoiseke rende abamura bagenda mwarorwa. Omoiseke oyo Eh, iga are kobetererigwa asoke gochia omochie gete ose ngwancha arenge aitaberane nagende omochie oyo. eh, Omoiseke ngwancha arenge agende omochie ose iga are kobetererigwa ne chinguru. Mbura iga are gotomirwa esigani, Eh. esigani yaecha yamotebi naye nacha. Omoiseke agotiga gose nabaibori? Eh, Ning'a esigani eye ning'a are gochia okwana barabwo? esigani eye egocha nka, Eh, ekwane nabaibori, gose ekwane na omoiseke? yakwana na omoiseke, naye nacha, na abaibori baye. Abakorende bachia gocha esigani eria yabareta, omoiseke rende otunya abaiseke bande, mwasibigwe erongori, mwanchwa rende. Bono rende mwache mwarara mwa mwagenda rende chiombe chiachikwa rende gocha kogenda na abakiari bamana chiombe bareta. Chiabaa amatuko baria bacha koyia omoiseke obo rende chiombe nachire, ocha aa. Omoiseke oyo eranyore osokire gochia ase omochie omobe, naki omoiseke oyo are gokora? Gochia omochie omobe. Ee, omoiseke aragende anyore omochie oyio achia. Tori muya ose ngosoka ore kabere. Mbura iga aria koragende, omenye, oirana gochia sobo. Ekero airanie sobo, onye okwanga obwango boria bwanga, onye atangeti, okorerwe enyangi. Abarwa agosikwa ekegusii, bono nochia kona gochandeka emechando neyao, eh. Iga ase kwanga omochie oria nabo agotiga tagenda oo. Omoiseke aise kwanga omochie oyio nabo.